Sakaria mta mumuolo mtu petolu lo yetatu baune ni yaso leon lailunga yo afe moa tatu feitau ma yai feitau ia lei whaaftai te wina wheu petolu nā whai mai e petolu e te whai atu fo'i a te lato o loo whapea ono wheta lai mai o iowa au ia o tau fo'i mai ia te wheta lai mai a iowa au ona o fo'i a tuai lea ia te utau feta lai mai ai ovo ole upulea le tua na wala maila na auno Sakaria a o yai tonu to lio Sakaria sai tonu ta feanga fitus futu sanga ta pelunia na fa nawa ina se yo ana o le taimi na ese mai o iaile au na ale tua mai le toenga le toi mai ai e tonu le tafanga o ila le wala mai ai fe au le tua ya te fai atu no e te fai atu ya te lato o lo fa peon feta lai mai o yo au ia o tau fo'i mai a tea feta lai mai ai iowa au o le wala au le whailoa i le nuu e fo'i mai a o le tali o le fo'i mai o le fo'i atu o le atua ia te lato o le tāua la whea au mo tātou fo'i le nei tai ao te mai saunga amene mo Yesu. Uma baile taimi o Sakaria ma Israelu tino. A o tātou leo o whawhia ngai nei, ma lea manoa leo o mai le tua i tātou. Fo'i mai a teau. Tali lea o te fo'i at fo'i i a te uto. Te whaita wina i le maulen tātou whaita wina ua whai maile tuspaia o le nuu. E maile upo le tua ia Sakaria. Aua tau te whapei o tau te maa. Te loa o loo le nuu au whangasolo mai ta whianga nalan whata whea o no whalongta. Wo ese ma le tua o le talitonu ilo la tua. Mo ngalo ia te lātou le tua o le tua na wala wina i lātou. Pei tai whai mai le fionga le tua sa matua toa sa i ova i o lātou tamā. Nā mai ele a te lātou le whiau i au tau fo'i mai a tiau. O na au fo'i a tuai lea i a te utau. Mai lea ma le mawau. Aua tau te whapei o tau tamā. Ue na wala wina e perfecta. Nuinga e tau mamao ma le mea sa o ese ai o la tua a ma tua a. Ue na whaalongota i le fionga le tua. Ue le mawhaina tu mau i le tua. O na ave ai le tua ua whaatanga i le tua e whaatawhea. Ona se ia o ai ma ha o ai ai lato ba ia lato i loa ai to e foi ma mana tua o le tua o le na vala wina i lato e fa pena fo ia tatou tai au nei le ingo le tua e le se me silina taua i le tua ia te ma o le loto e foi i le tua ia ke loa
Nei maula iti e whapopo mai en o mwhoile I ia, tātou mauna I ia. Pasolo, feitau, talu mai asu. Pasolo pea lesi tātou mau, pe mai le upo le tua le lui mai foi mai a tau. E fe mai le upo le nu, a ua o tau fai mai, ma tau te foi atu mania. E o te loa ua ngalo ia te lātou o le soifua ma le ola, o le mea nā le atua, fina ngalo le atua, e a vatu ia te ia. O le oloa o te maa inga o le maa losi. O mea nā left vei tauwhau pe walu fwoi mai pe wha oa le tangata mea le atua. Taluai fwoi mai tuspaia ua te ese lava o tau maa o tū la whono si tātou whasolo. Vei tau tātou mau. Lo ut. Wale nā tia le tua ia le se ma le wha le tonu o le toi lalo ma le angsana o Israelu. Whai mai le tua fwoi mai a tia o lo o tau matua o ese ai. O sa ili Israelu ia i kupito le tamau a inga. Sa ili latu sosoani mai tangata ai ta tia le tua. Le na vala wina I lato. Na whai mai leo le atua, fwoi mai, ua o tau matua o ese a, o tau le whanaunga Israel. Ta ua tai au nei, ta tau le kalesia, le vala au mo ta tau, fwoi le atua, na te whamanuia mai ai, ta tau toe nei maulaiti, ia whasolo. Ia, nā fwoi maia, i tau. Tai, nā toi fwoi mai au tau le whanau li liu ese, o te whamalolo ina o tau li liu ese. Folfolanga le tua au tau fwoi mai, o tau le whanau li liu ese. Whai mai a fwoi mai, o te whamalolo ina lo o tau li liu ese. Whai mai lan latu wala au whauta, mātu te o atu ia te oe, wa o oe iova. O lo mātou tua oe. Se mai sawa mene mo Isu. O le nda whanau nunga le mo oe maa uli tai auna nei. Ia tātou whapeane, whatasi, ina ua lātou loe moni ma whamaoni. E le au ngāuna whanonga lango I maunga ma, atu maunga. E moni o lo ia Iova lo mātou atua. O na whaolaina o Israel. Tātou nā, le walau nā le atua mō tātou. Tātou whapeane le nei tai au whawhitai le atua I le avanoa. Nei tai au mātou te o atu ai mō mātou loto whawhitai. Nau mia le te tala lo whina ngalo. Te tala o tātou loto. Te lia le nei tai au le whionga le atua. Wha avanoa o tātou loto mo Jesu. E mawhaia ona fio mai Jesu ia I tātou. O le eina nai du inga ia la iti mō tātou. Sola tuna. Ia, fast. Tivi.
tau tātou maula loifo, tau mauna e tolu. Lai la loifo di lua konito mta, mta upe ono hupe lua ia. E pere whāwhau pe whitu i ia. Muma vai o ia tau sanga i tele, pe ona ia whetalai mai, le aso nei a whai tau te whaalongo ai i lona siwfonga, aua tau te whaamaa i o tau loto, i o sua e lusu wha, su lima. E a teu tau na auna ia i ova, i nā whili iha o tau i le aso nei, po ai tau te auna iai, po atua na auna iai o tau tamā, o e sai le lai tū, po atua o sa amuri, e o la tau le nuu o tau na nofo ai, o au nei ma loo ainga, ma tau te auna iai, o le sini nau nei aso. Taimi nei ma le aso, whai mail kanito le aso, tau sanga te li ai, na uwha longo ai. Mai le aso na e na whaolai nai oe, whai mai le tua na ofiso soani ai ate oe. Whauto le nei le tau sanga tali leia, whauto le nei le aso e whaolai nai. Mai lu inga ia e mo whamnianga ia mo tātou, le so lava, e leo sesi a taimi. Le tai ao le nei, te le tau whaatali le sona me launga se i mauai le tua le hai, o le tai ao nei te alala mai, o te tauna i nā le tua. Te tauna i nei le tua, o te tauna i ai tātou le nganga paia, so soani ai tātou le nei aso. O le nei le aso, a whaitu te whaalongoi, i lona siwfonga aua tau te whamaa, i o tau loto. Mai le maumule muri, au nei ma loo ainga mātu te auna iai. Se malasa wa mene mo Yesu. Te tonunga nai tauna i tātou. Tai au nei, i leo sisi aso, i leo tai au tuai. Au le aso, le nei ma le tai au le nei. O le tai au nai i le tua. Lau whaia tātou tala. Lo mātou ta mai o le langi, whamanuia mai le nei tāo, vi ia lau fio e whama. Amen. La whai tātou whono talo. Tasi alau minute whamanmone, e le lua, tasi alau minute te talo ai mai whaftai ane le tua. Tuso le awanoa o tātou maua. Manaonga, nawa i nā. Tofu al tangata manaonga, al manaonga sili, o le nei tai ao, lau whai launga, ia e mise foi lau talavou, pāpio na iaili na yasa. La tātou sa ili le tua tasi minute a mai a, ia o whai wina tātou ifu matana. Lo mātou ta mai o le langi, le titi le vi ingo lau fio le nei tai ao, i e sanga vi ia pēr lau fio e tusa, o le soifua maua ma soifua manuia, o le awanoa o mātou maua, mātou teo mai e whaatino ai, pol kalama e mise
le au nanga I lau fio whamnuia mai le nei tae ao po kalama o le sapati le I tātou lau fio manuia ai a mata le manuia ma whaiwina ai le manuia ma fo'i atua ia te oe o lo lava vinga Dia le tua stasi wa fea mai le nei malu e asia si mai si tia mawalunga lo vinga te lia mai mato whaftai isu whaftai ro whafonga mai lo suafo ole whaftai tuene Amen
tausinga whaale soifua le atua, wa ia taitaina mai ailo o tau soifua, mai se sio mato ne iola whaatau waa, tātou te o mai whaatasi tātou te tapuai, ma si I levi inga male whawhetai, I le atua o lo ele langi. Ona avea leo lo leo, o te whiwhia avea lo leo le nei tai au, e whai mafofonga, o le taitai matanga luenga mai West Auckland, le sunga ia foa whanolua vai luanga, mai se le nofo e whawhengainga whale tua, ma le loa loa le e kalesia mai West Auckland, po le matanga luenga West Auckland, mātou te whaatalo whatuai, ma mātou whawheloa I atuai, ila tātou au fia, I le neitu la tai au. Whaatalo whatu I lau sunga I le taitai matanga luenga, Pasa Meki, Fesolai Marfatua Ianari, mai se le nofo ialo. Le ngā tai lea o sunga I whawhengainga mo o tau whaletua mo o tau ainga. Whaatalo whatia te o tau le nei tai au. E le whaangaloina le sunga ia Pasa Vale le teo, o le sunga le whawhengainga malolo. Ma lo le soifua manuia Pasa Valele, vi ia le atua o lau sunga o le toi utaia lea o le neinga luenga. E whaatalo whatu, so se tasi o mwhai o nā siasi mai, il mawhtanga le nei tai au, vi ia le atua I lau mafuta mai. O te talitonu o le tātou sāpati mumuane ma le sunga ia Palasi Sua, ma le whaletua ia Fasi mai I Wellingtone, te iloa le a tātou ngā lulue nei au Kilani. Iona whaata lofa atu lea matanga luenga West Auckland I lau susunga ma le whaletua. Oli o tau nuu, ia talia le tupu. Sauni o tau loto e a fia wai le tupu, pepese fia, pepese ma ala langa fia. Tula I mai tātou vi ia le atua le pese ono se fulu ma le lua, tātou te tale nai sauninga la unsa ele nei tai au. tu ese tatu pulo fa mole tatu ifo fa mola lo wala le tu talo yo vai lo ma tu mai o le langi
Au tūtuli lau nuu nei tai au lau sāpati pa ia. Mātou te whaftai ma whafu vi inga I lau fio. I lau lofa ma lau anga lei. I lau lava tau singa I mātou le nawa yaso sa mātou savalia. Mātou te whaftai me uma. Sa e fua I mai e mātou vi ia lava lau fio. O le mātou taro lau fio. Whaman moli nisi mātou ainga o le o mātou. Lungo ala tele vave whaman moli. He te ina saunga le mu lungo wala. Tau nuu mai ma ne sauninga. Anu vi inga lava fui lau fio. Whaman wia te ia wao e Pastor Willie. Ma le whalitua ma le ainga. Le ngati fui le o whengan wenga. O ono le atu la I fui le tua le la ngaina lu whiau. E o whaman wianga ia te ia. Wa lava se whiau mo I mātou. Lau whanau. Anu mātou talo le tuai. E pelonga le mātou ni sāpati. Le o talo vau. Heavenly Father, we kneel before you knowing that we have sinned in different ways. We ask you please to forgive us, cleanse us, wash our sins away. Le vaila mātou tuma. O le mātou talo le mātou lenga. Whaftai whafonga mai ona o Yesu. Amen. O le tūla whapatone o tātou ripoti, ia po o ripoti a ong sā taitasi, tātou mtanga luenga. Ripoti a ong sā Penyamina lua. Au whai o le a ong sā tolu sifuru maleono, whatasi mai le nā masina se lau lua sifuru male tolu. O uso na asia ia Penyamina lua le nā masina. E sifuru male tolu, male taulanga na lafo ina, e tasi la fe fitu se lau, 5 sifuru tā la. Ripoti a Sarah Muamua, au whai tolu sifuru maleono, whatasi mai se lau tolu sifuru male valu, o uso na asia Sarah Muamua e 5. Tau e leo ma ua le taulanga. A Sarah lua, a whai e 2 sifuru male lua, whatasi mai e 2 sifuru male 5. Uso na asia a Sarah lua e tōtasi male taulanga na lafoina e afe se lau 2 sifuru male ono tā la. Ripoti le la sa kato lua, a whai e 2 sifuru male ono, whatasi mai e 4 sifuru male 5. Taulanga na lafoina e afe 2 se lau male 4 tā la, male 4 sifuru sene. Ripoti nei la sa se pulona, la whai e 2 sifuru male 5, whatasi mai e se lau male 5. Uso na sia se pulona e 2 sifuru male 7. Taulanga na lafoina e 2 afe tolu se lau, 5 sifuru male ono tala, male ono sifuru sene. Ripoti nei la sa Simeona Muamua, a whai e tolu sifuru male tasi, whatasi mai se lau 2 sifuru male 4. Uso na sia e toa 4, ma le taulanga na lafoina e ono se lau, ono se fulu tā la. Te langa sa to amene mo ripoti. Amen. Ia te lo pau yo ripoti ua ma ua ilunga tātou pulitini le nei sāpati. Ia ona manatu le moli atu le nganga whaftai a te lātou. Ia sa whaewina le, sa whaia le lātou tofi o le whamaumawina ripoti a ong sā taitasi. Ia talo ia lofa le atua mwhamanuia ia te utou ai maise ia o tau tiu te whai mo ngā luenga le atua. No whamalo se atu le nei tae au le aonga sā. Taritonu pe a ma le valu, iwa ripoti o lo omisi ilunga le tātou puletini le nei sāpati. Whamalo se atu lea i tātou whailau tusi taitasi, o e ka le sia taitasi e lo ma uola ta ripoti whamole mole. Ia whai wina lo tātou whaiwa e peona wala wina i tātou e le atua. Walata nei un nei tausanga, wa i ufo nei tausanga. E le manuia ia u le whaitau. Ai whamanuia le atua e te oe lau tautinga. I le whamawina i lalo ripoti. A wale no fo malama lama mtanga luenga ani usila i mātū whaftai. Alang mai so mena po e whiwhile nei tu la.
Amen. Temi foi le neo le atou whafonga I se pese whapitoa o saunia el matangaluenga West, o le tau temi whaara le nei whaftai.
luenga. Au mai se amene mo West Auckland. O le atu whakatei tere lava i o tausi ufonga maalie ua vi ia ile tua ile nei tai au. Tai tonu o le whatu nei o le aonga sa o tatou le sona. O tatou vasenga o le pepe e o ele se furu ma le tolu tausanga. Pepe e o ele se fulu ma le tolu tausanga o le potu lea o lo o ilunga. Se fulu ma le whātausanga ele se fulu ma le fitu. O le potu le lalo I whamolmole. So o ele se fulu tolu potu ilunga, se fulu wha, se fulu fitu. O le potu lea lo lalo I o le sona le autalavou. O le asa unia te autalavou laulangi. Pasa foa vai luanga. Ai whamolmole whale tua lava ia na whaua lato Mastercard lasa mai nei. Mana o mia lava o tau whamolmole tau te tau aveina ia vasenga ale whanau. Tātou whale tua Mastercard lava ia na whamolmole o tau ole awhengai ma vasenga ale whanau. Te loa o whatai tali tatou whai le sona, wale a usul tatou pese a, o au ma mauma lo o tua. Ok. Tre whaasa o atu le tatou wholawholanga, ta ofi tatou pese, o te loa le o sauni mai le whawhengainga o le autalavou. Sunga ia pasa si o si toa iloa? Mo le tatou le sona ele nei tai au. Ia tā mai lo tatou pese le whamolmole ua o mamamala o tua le nei ua o sau. Tasi walu tolu le pese fou. Follow my guy me. Tas loa ua o mama o malo ua tua le nei ua sau.
mātou o le atu le anganga sae fio mai, pai mai. Whamatala roto ina la wa fionga, whawhitai wa vea o se la mepa. E mumure mea po nsae le taimi wa mātou iai. E mātou malama I lo alofa mai silisili ese o lau wala au. Vi alo suafa Yesu pa mai la una vai whamtalina o lau fionga nei tae au. I lo lau suafa o ole mara o toi nei. Amen. E sel ma nei o le au tau o le tua o tātou sauni atu mo le taimi o le unga o tātou o iai. Sa au tum whai sa ili se le au tu o le tātou le sona il nei tae au. E tāla whia ngai le lei ma le tātou whim. E na o Yesu e whaola I nai. Ona iai leo leo tu leo tau tangaima iai. O le hidden code. E iai le code wana tia ma ua lilo. E le malmalama iai le laulolangi. Ai malmalama iai le whanau le tua. Al na code e whasinotasia ia Yesu. Ai me se le pumoni ua tātou o iai. A tau me leo code. O se me lilo. E whangaina e vanga au. E avatu ai le whiau le, me o iai le taitai po le headquarters sonu e malo. E ave ana vanga au o lo tau le fio. E aluatu lai le normal channel le tioma me ma whalunga uma iai tu e lua. Ai na o la tau e whaatau iai le whiau e malmalama iai. E whalunga iai le fili ai le malmalama po le ana code. Ai whapena le whiau o le tua. La o mai le ato le waloanga. Na tusi e le karisia katoliko le tuspaia. Ai la tele malama o manu ai la tau tala ia e whatau ia la tau. Ana la tau malama la le code. Ma manu ai e le o mai sau tuspaia ia te o mao. Peitai o le aso o malama tangata I waloanga o whamatala malamaina. Ai me tasi ele malama ila langi tala ne la to malama le ele mantau tia o le tamai o le tua ia I loe la na whanau ma ta pena la na whanau ai whaitau e la langi la to tele malama iai a to on sai la o la to whai e te tala al kod ele whamatala mai o mea na tato ui mai ai ona tu whatasi lo le ungan to malama lea tātou malama o no te iloa. O leo la tātou sopo ia tau sanga fōu. O la tātou ui se vanu ele ui ai tangata talu na ola. O la le umi tātou te ui ai. O la tātou malama il tai au nei. Ia lava mea. Ia whamalo atu leo tu on sail nei tai au. Tau whatali tātou le sona. Okay. La se o pai whawave I le hisi, o tau wai whawhia le hisi lea, al whawai lea, o le talaanga atoa o le kalesia le atua, mai le fofuanga, e tau mai le so, e tau le langi ma le ola e whawau. Ya sisila, wa o mai le atua, ia le talaanga o le kalesia, e tau al talato le afe tausanga, ma le whawawina. Ai se hawa nā tia I le atua, o le teimi e mai whainga me le fio mai o Yesu. E iel mafuanga. Ona tātou mai mole le te au anei tātou whamlan whawawe lava. Wa umana vai le bateo mo mosu fitu. Na loa na whamatala le ngafo Yesu e lua ngafa. O le ngafa le tusi o luka. O le ngafa o le e karesia amata mai le fofuanga. Ona paulea o le tangata I le lolo. Ona saulo le ngafalo na lua wa amata mai tusi o Mateo. Ai amata ia Abrahamo. Ia silsila o le patriaka le na amata mai ia atamu e tau ia Abrahamo. Piki lo le Mateo mo monsu fitu.
Le ata o le kalisia me le tau aper ama o le tama o le kalis o Israelu sfuloi tu ainga se o na vai lua le taimi o Solomona Rehoboamo mai Rehoboamo ona toi le tu ainga lua o Utah na te vai mai manteo so Utah ia ma le Jewish nation po Israelu ma Samaria o Fifiloi se on whanau mai le tama o le ata o le tunga la o le arete o le whatwhaitau langa mea manongi na whata atia le whaavae o le whai mai leo tispaia e sifuru whātu pulanga o longa winga o le whaitau e le atua o le countdown o na toa mai la le whenenga fōu e whaalua i nai o le waloanga e le mwhain whaamania se me tasi e tauna mai whaalua pa tiriaka ta whaitau langa e whaitau langa a ole e kalesia i le vao sa whaitau langa i le vao ai no mo mai le ona lua la sanga o le kalesia o Israelu pe mai mate mo mofa pus fulu na whaau i le vanu na whaau i le sami o lula ia le nu o le tuo Israelu le ata o le vai baptiso na papatiso i dai mo korinito mta pus fulu ona sole o Israelu ma le vai lua ia Utah ai o mai foi o vai lua le lot cristiano ua i foi tupua i si po le ata o le kalisia katolika o mai tupua i tutonu tai pia o Yeroboamo a o toe mai Utah ma asa le ana to o siel whengainga o tu au tapunga le ata o le arete le whafteina Protestano la lato moto sola scriptura e na o tispaia mai na o tispaia lava Pitai na tausia la tole sa maltelo mena afia mai a Roma pope ona fatule le kalesia ma vala le kalesia sfitol toe fia mai Pitai tautina o tispaia e unai mai le tarako le vai ina ia tafea le so o tafea ai tu sui tu langai o e o tutoe o whanau le fine I le walofa winga se le atua na filfili ai tātou whātau wā ma le vai ai tai bua e tau te manatu I le mele nei na iai se se tātou na moe miti I na o tūlai mai lotu il tasi wawalu o I le fast food tau sanga walu le karesia I le media I lalangi Peitai ele io ile me manao le tu ave iai. E ave manao le tu e alu e kalesia matunu umo lalangi. O le koula le muli la tau mana mai matatou mana mai Ile tu lai mai o tau vai so ile ata le because fai mai tu sio ne upoa Elena Waita. O valanga mama mau mo tu spaia. E pei o le wila foi le malona vai o spokes mai tau le center o le fale ftafai po le ala val mata o pu tau tala ia e tau ai fale ftafai la fai mai sala mo fit sul tolo o lo wala le tua o lo tono o lo fale ftafai e ia foi la le code le o la foi tono o fale ftafai ya kon mo lona lua le na mai tato le 12040 Sawa le amatanga o talaanga ai te o mai foi whaiunga e te whaaluaina e amata i talaanga o le hesi te whaumai talaanga o le hesi o le kalesia le tua e Israelu whaaselau iwa sfultau sanga tu ina iai e il code lea le 7-year code ai whapiana foi talaanga o Israelu whaaleanganga le iei tātou e foi le 4-year code ia ma le 7-year code le latou sisi ai la o mai sisi o wala e whengofia ai na ofi il mei tātou mafofau pa teriaka e whenenga tuai o le fofoanga e tau te waila le fofoanga e sau wale fofoanga ma te sana te ata uile o tau lotu na sawan na fia le aile sawan na sau le fofoanga
whaiwheau o Iesu au lotu a tamu maewa. Ma re koe lua whaipalusu fitu, whai mai na whaia sa pati mole tangata. Tasi ale lotu I laulangi, e le paule ang sala. Na amata mai nani si stek. O lona whaavai, ese ingoa I tupulanga. Ai tasi al whaavai. So mai a Israelu len whaamtala I bate o wasu fitu. O lona atala na te ingi fōu. Tau te loe wha maoni al talaanga le atua. Laina tu siel ba teo. Mai whaalua I whing fōu. Church in the Wilderness, Christian Church, Lord Protestano, Seventh-day Adventist Church. O le ata o Iesu le remnant. O Iesu na maliu sa taro. A oe ma o e wil wha sinonga o e ola. E le ola ma le oti. E whaingo tātou o sistek sa moa a banta mai ai. Pe tai tono tis pa ia, e taua o le remnant. O le vanga mulmuli la le ola tātou ia I nei. Tautai, saua al fo whanga whao whātila mo, saua tau mai le lua afe luas fun mal wha. O lona winga, toi tolu male afa tau sanga. Ia o lo toe o tātou, I se tātou mai moa tilia. O le kile ali ton foi o le, ma lo anga le luaf tol se lau. A mata mai le whāli ma fitu, tila mo o le teimi leo ai. O teimi leo ai. O le teimi ta fea sai utai Papelonia. O le ono o lima. A le lau tātou le teimi o Israelu. O le nuu o le atua I utaia ma Samaria. Wha se lau lima fitu. A ngā il Mesia. Fitu vai a sa, te tau whamtaratu wala anga o lo o tau tau tuina. A le lau mai a Iesu len tātou ngatai, ma le wherenga tuai, a le wa mai le wha lima fitu, e tau tasi walu wha. O ina mai a. Le sa mai le asu fitu. Tau te mantua foi, o le ana mai le asu fitu il whani ma fitu, e tau le tasi wal wha. Le ana la ngaina al walo anga le lua fe tolu se lau. Ana ave il tangata ingoi a William Miller. Wa oti la William Miller ia wa umai il tasi wal wha. A o mai lol fe awa angelo tolu le ana piki mai. Ile tasi wal wha o mai le so. Ele kare si as fitu. Peitai, o le alawa ngatal manmala mo les fitu I tasi walu wha. Aisea, wa umalo la tau taimi, pai mai wa ta whea le fine. A o whae mai le remnant, e te so mai le walo anga Iona talamai. Ma il whaingo Israelu. Al koula na whalea, tātou iai pol 7 year code. Whaasa lau iwa sfultau sanga antu ina ele atua ia Israelu. Ai uma le whaiva sfuluna, e uma I tau sanga e fitu. Ti ai lua fitu, o li taimile ana. Si o le lopo o losa a tātou le mea pile ai. A meni, meni ta uan tātou tau tuina mana mai langa walata le taimi. Ti ai lusu fitu baptiso a Iesu. Tolu ma le afa tau sanga ai maliu Iesu. O le si tolu ma le afa tau sanga, pe tongia se whano avel tala leinu e se wa umalo latu taimi. Sa te tau ana umai na ufasa tauro Iesu anto externe le tuoli tolu ma le afa. Ile ti ai tolu wha. Ya, le lautu mai a tātou, la o le te kawainga isi mean tātou I mai ai. Ana matal fam sidonga luafe sul fitu. Sa taun tolu mo le afa. Al whalinga es futasi, wale whamatala ina mai le tolu mo le afa. Awa plank, ai tau mai dan tolu mo le afa mulmuli. Aisea, al whalinga fitu, fai mai laranga il tau taofi matamatangi. Se o man whamau whailonga o na lo tātou tua.
Mai le lua afe sulfitu, e tauna uma nei ia mati o tau sangfo. Pe alu tonu ma le afa. A ua taofi. Ma fuanga na ule faali ben faali ngai sumna tasi. A fai la e tue externe le tualis tolu ma le afa fa pe ona fai a Israelu. Mantua ti a tolu tasi ma liu Yesu, a tue fa popol tolu ma le afa. A fai e le tuana mea, ono mai leo tātou, i lua afe lusu whau tue wha popo. O lona wingala, e leo lua afe lua wha, a o tātou lua afe lua fitu. Po mata mai a. A tonu a on tu whaatasi moli an tō mana malea a. Ko lona lua 12040. Then to Bible, I code free or 7-year code then from Talatu. Le ingola lea, o fast food tau sanga mo tātou. Fitu foi tau sanga, a wale tā ua le tua, po le ale umi, o tāu fia ngelu, ona uma leo fam sinonga, e uma lol fam sinonga, so solo mal tol bol afa tau sanga bul muli. O le taimi lea o tā wanga mal fa mal si o le saa. Si ai lo lima e lunga po e malma mai se meditazione me fai atu. Oh, la tau e na lima ia. E va heoto. Ka lo fai. Ole mene e tupu. Tele le alo tato uru TV. Se io ona hetia me ia le asau. Manto ai e le loa lava se mea. Ai o le tāua lea o whaiwha awhia nei mea ale mena le na te topi atu le la tunga o loa o tō malama. Ai vai o tō, ele i aise taimi e sauni ai le pāneta nei e ui le vanu ele i ui aise tō pulanga. Pe o le aso. Se o mai se ata, o le aso sfulu ono te sema, to e lua vai aso. Fono ai Amerika po le AVCL tu pepa. O le tupepa na ave ese, o na so'olo le amal tulafono. Mo le anga tupepa, ai ale whaia lau kāt, te le ai. Na ele i o e tausi le sā, o le mwhaina e tue whātau atu pe whātau mai, o mea o lewa na walo ia. O whea la e suru i e malo aina. Kaisi an me whapiane, se nia lima e tausi le sā, e tausi sa pati loto. Ai e ele reason na laina mai le tua valo anga ina ia tapena tatou masaunia tatou mo mea ole a o mai a faila we ele fa o mai le lo afi lo fa ona ole wo tao fil fe au angelu le il falinga fitu tao fi matamatangi se mo na matou fa mau fa ilonga au na lo tatou tua. A wha popola tōrma le awha, o lona winga o sāwanga e amate lua fe lua wha. Ai a whai e filifili le tue le ai, e amata le tau sang fō. Alfsila wai sauni il damea. Wai sauni te puni il whaisale te sau tae au whaatali atu leo loka o il whaipui. Ai, o le tāwana tau longo atu o le walo anga ma le whiau o le atua wa mai. Ina ia tāpena tātou ma saunia. Whaftai le atua o le whai lelau tōninga ma e sau. Ai leo tue maho se aso e le mwhaina e tue au se lotu. Ta ape solo tātou, ai le whape ata puni el malo le sa. Wha malsia le sa. Tāo fiai lea, we simply go underground. O le an mea tau te manatua e ala na whamalo si atu cells. Ta ilua tolu ainga. Pe fia se lau cells. Ta apua i alfa anau o le tua. Se io a ino e teimi e batalai le langi ai fio mai Jesu. Ta te ui le vanu lea. A o le teimi le nei. Ta tau te mafuta i le fionga le tua. Masa ili le fionga le tua. Lua fe sulfitu, a whaapopo la, i ei male umi o teimi lea, o le a extena i le tua whamsinonga, o e ola.
Let's say la tol mo afa tu sol te miliana ave ya Israelu. Sa tauna umal maliwo isu ti a tol tas. Ai fa to ave SLT a tol fa. Olo no winga lua fe lu sul fa mai abatalo sa waga. Lua fe lu fitu wa umma o tapunia le loftu no sa mala if you mai isu. In other words, 7 more years. Lala fufuanga el tau nei. E te tali tonu ele to esiliato le fitu tausanga. Ona uma leo le panetal nei. Awa iei sau tape nana mo oe malo ainga ma le langi ma le ola e whaambao. Po la lava te whawale lo mafo whau e le i tai tai. La ta'atia la e awala le an tātou sawai, ala sui le si awala e au mai e le tua. E mai e su a le whaapupuina fo i aso, e le whaolaina se tasi. A e whaapupuina i aso, ona oe ua filfilia. Ok? A whaila e whaapupu, le tolu mo le awhalena ave ia Israelu. Ona toi fo e mai le lua fe lua fitu, e le lua fe lua wha. Awa e pula le atua ia. A le tātou sa ili atu e tusa o le upu o le walo anga. Te manaona e te uro mau whau, ia mei e teitsi e lua fe lua fitu, ma le lua fe lua wha. A le la tātou ai lisi a wala wa mai e le atua fe au. Lua pe teru tolu fa pa valu se fai tau mai. O le code la le o mai, o le hidden code. Ele malmalama e ele lalo langi. A whai mai lau puale atua e lana whanau, aua ne i lilo, aua ne i tanua, aua ne i ufiufia, a e whaali. Ele i loa le lalangi, ele malmalama e le lalangi, a e malmalama i ai o tau langa o tau al whanau al malmalama. O le ala al kona, tasi le aso equals 1,000 years. Le hidden kona. O le hidden code o le aingoa. Lua pe teru tolfo po e valu, ma le lava te mea i au te mana se i tanga i tasi lava i ai. E pea tatu liu whangata tu spa ia. Liu mai lua pe teru tolfo po e valu. A mau tu si antar fai tau whatasi ale i ai a Lua Peteru tolu fa po valu. A mau a fai tau. Okay. Aua ne ililo, it's hidden. Mole la langi wana tia. Ai mol fa na wale tua, aua ne ililo, ne na le fam talai ta nei. Le au pe le ne metasi e tu sai lu mole ri la se tasim tau sanga afe. O le afe fo tau sanga e tu sai ia male aso tasi. O le me la fa matala mai le tua. O mana le tua e tau mai la na fa nau. Ia le code lea sana tia tasi le aso muafe tau sanga mata mai foi fasolonga na mata mai a William Miller tasi le aso tasi le tau sanga matala valo anga luafe tol selau so e mal code lo na lua selau luas fulu fast fulu ma le 7-year code leo matala mai o ilo ta tol teimi al fam sinonga o ola a lelo mai le hidden code lo tolu. O le na tia laulangi, o le a, tasi le aso, tusa ma le afe tausanga. Ia, o whea la o iai. Ai tana ili, amata mai whi upule,
whaupoi lima. A wala tu te mana ia lilo nei mea i la tu sa ile langi talua na moa. O la langi foi nei moana leo whatu mawina i le fionga. O no le fionga i le tua. O le mea sa whau matia le lolo tuai ina walo fia i le vai. Whaupoi fitu whaitau mai au tau. O lewa o mai le ata o le fofoanga se i ona wha o matia i le lolo. Te mai le ata lona lua lalangi nei o taofi mo le afi. O le almela wa mai o le time span mai le fofoanga se i tau le lolo se laulua sifuru ma le se laulua fulena afia. Ma le sau le fofoanga e taua i le afi. Ma le wha o matia. E lewa mai atua time span, on whai mai lolo le tua. Ai awane i lilo ia te o tau le au pele. O i le au pele. O i le au pele. O e mau. O le whanau o le tua. O le alme e se whanau o le tua man lalangi. Tausia le laulangi le sa le sol pope le man feai. Ai tausia le whanau le tua le sa pati. O lona winga lai mana o le tua e tau mai lana whanau e le talia le laulangi le secret lea po le mele na lilo lau taua tua ia au tau. Le tua o la mena lilo e tusa i le tua le aso e tasi ma le afe tausanga. Le almena o mai le tua le vai aso e fitu aso, e tusa le aso e tasi, ma tausanga e afe. O lona winga e fitu afe e tausanga, mai le teimi na ngasala il tangata, se i o le teimi e fio mai a Yesu. 7,000 years. O le kou lana, e le talia e le lolangi. Lana e peisi le sapati, ma le vai aso. Ai au foi a tātou ia. Foi mai awane ina tia le mea. Te tala mai whaari mai. O le special code le atua mo lana whanau. Ia, sisila. O le sinei maul kalati. Le kolose luafa surfa ese le ita ia o tangata. Mai awane whamasinat se tasi a teo toi masina. Watu awaia ma sapati, me ai, me iru, me umana. Taluai ele mana o tausil sapati. Ai vai le leia e fitu tau sambaanga. Amata mai paseka a reto ele fafteina o loifua taulanga lulu le ata o le Pentecoso ili ngā pū so ai man tau saminga o tau ngiola a toa mawhane apitanga. Ai ile fitu na e lima o nā tau saminga e iai sapati e fitu. Tau te mantua le areto e le whafteina e fia sapati. E fia? Ta fia, se o se le me fea ti le son. Tau saminga o le areto le aso momua ma le aso fitu. O lua sapati, a mata whaeu. Tau saminga o le lulunga fua, o tasi sapati, o tolu. Tau saminga o le linga pū o wha, tau saminga o tōngiola o lima, ma le lua tau saminga o whale apitanga, o le aso mōmua ma le aso lona balu. O na mawaile o le fitu as whasapati i tau saminga i lima. Aisea, o le lima nama le fitu o lo i ele ki. O le lima o le lofa tu no le atua, le tātou te ola i le so. A o le fitu, tasi le aso, tusa ma le afe tausanga. Nā whaalia le atua kout mea nā i tangata tausia sāi mauna. A le mauna lai nā tia i le atua le taimi, ma le frame. Ina ia tāpena i tātou, a le iloa e la tau. Ia, pena pamtala, o le ata atopa e whaitau pe teru lea, o le whamatalaina, o le amatanga, ma le ngataanga, o le fitu aso lea po le fitu afe tausanga.
Whawhena I loa e apply I. Whalinga I luas fulfa pe tolu. O le awhia tausanga muli al fitu lea o le saperikoli e le langi. Ne iei le mele niuma. Vai aso atoa e ul sapati as fitu. A ul sapati lea e awhia tausanga e whai le langi. A lona winga la e ono awhia tausanga I le lalo langi e le nei. Po le ono aso. Wharinga la I luas fultolu e ol fitu. Fo satani e toi tausia uma sapati nei e solia. I le ono awhia tausanga o le angasala. Mena leina awhia tausanga I langi. Ono aso le vai aso. Ono awhia tausanga o le angasala. A le awhia tausanga le langi. E fo sai e toi tausi uma sapati nei e solia. I le ono awhia tausanga. Ono whatoa susunu e lo le afi. I taua lai le tua sapati. O nā tia le tua le sapati le talaanga o le pāneta malona whaiunga. O nā tia le tua le sapati lea o le hidden code le mulmuli wa tuina mai lana whanau. Wai o tau ele te aisi sila e kalesia sau. O le remnant o le kalesia muli alea so ma le fio mai a Yesu. Pe whatau wa ala tātou, pe whatau wa a fwoi whailauma. Ai filifili le tua e faali meia sa lilo ina ia malmalama ila na whanau a tātou I le vanu ko se le whiau le tu whalonga iai e manao le tua I alu I lalangi o le te le na mal mawalunga al wala au le tua o le lala tātou mai o le mele ilunga o le Spirit of Prophecy, Ellen G. White, supports the second approach. O le fisili la, e tali tonu iai Elena Waita e le mele whamatalatu ia autou. Wa au iai le taulia, na se leo alo leo. O su e mabatu ia autou, e filfili e taranta ia pe talia pe le ai. A Elena Waita, o le perfeta na wala au e le tua e lona I tu la, whafonga. So according to the Spirit of Prophecy, how long will sin reign? After 6,000 years of sin, the earth is renewed. The quotation there may highlight, for 6,000 years, Satan has struggled to maintain possession of the earth. Now God's original purpose in its creation is accomplished. Ono afe tausanga o atoa le plena le tua. The saints of the Most High will take the kingdom and possess the kingdom forever, even forever and ever. O le lango Elena Waita, le tasi ma le tausanga lea o le lalolangi a. So when, according to the Spirit of Prophecy, 6,000 years have elapsed, at Christ's baptism, sin has reigned 4,000 years on earth. That was 27 AD. Christ in the wilderness of temptation. He overcame in a sinner's behalf 4,000 years after Adam turned his back upon the light of his home. Mai le taimi na fuli ai satani. Mai le tu e whailenga sala. Se tau mai le taimi na papatiso ai Yesu, whai mai e wha awhi tausanga. Do you say amen? Separated from the presence of God, the human family had been departing each successive generation far from the original purity, wisdom, and knowledge which I have had. Okay. So, a whaila, e whaafe tausanga mai le teime na ngā salai a tamu, e tau mai baptisonga Yesu I le ti a e luasu whitu. O lona winga.
Whaapopola e le lua afe tausanga o le ono afe. I le whaafe na o nei maua lea o le ono afe lusu fitu. A taula il ti alea mai teimi o Yesu, lua afe whaapopo i el ti ai lua fitu, o nei maua lea o tausanga e fia. E lua afe lua fitu, e sao? Whaafe mai e tēna, mai le teimina ngasala e tau baptisonga o Yesu, ti ai lua fitu. Whaapopo i ele lua afe, o tausanga o le ono afe i e toe. O nei maua leo le al tausanga, lua afe lua fitu. Le sa tātou maua i lesi approach le na latu. E uma lua afe lua wha, ai uma le atale lua afe lua fitu. Ai whawhiana wili whai maitis pa ia, o le nā aso mandai tu aso, e le iro lawe angelu wana olo tamā. Ma tau le leile upo Yesu, o le aso ma lea i tu aso, the day and hour. E le ilo e tātou po le aso fito i ulai o le altau sanga, a le ale taimi. E nā o le aso ai tāte le ilo tonua le aso, Whai mai e o ai a ngelu langi. Wana alo ta malawa e lau sia tele au tō. O le fio mai o Yesu. E le ma whaitaulia a ngelu o le anga i oi e fio mai. O Yesu lea o le a fio mai. E le se mea na tau atua tato walu. Langa na o ta mai loa. O sa ili langa i tua, mama wai whaliunga mai le ngana e Peru. O le upura sa tauna iai, o le aso ma lea i tu aso, e le ma whai e se tasi o na whai loa. E o lava i a ngelu langi, ua na o lo tamaha lava. O le isu la, ele o le iloa, ai o le whai loa. E le se si wa ave e Yesu le authority e whai loa ai le aso e fio mai na alona tamā. E vau tau le lolo. E le se mea na tupu i se minute e tasi. Na sauni e le langi. Se lau luas fultau sanga. A le fio mai a Yesu o le unga o whainga mea. Whai mai e lo longo le langi o a ngelu uma o sau. A ele iloa e sesi. Ona fitauile ia tau le whaliunga le ngana e Peru tuai lava. Le whaangai le lua koni tom tāpua lua whai mai. O le nā aso ma nai tu aso, e le mawhai o na iloa e se tasi. E le mawhai o na whai loa e se tasi. E o lava i angelu o na alu tamā lava. Nana wa te iele se senga. Si sila le momonte Salonia lima whaupu momoe o le wha. O aso ma tausanga e lea ngai a te utau le usoe o nau tusi atuai a te utau. O aso ma tausanga, times and season. Tātou te le iloa te mitonu, a leo tātou iloa nei, e le vā le luafe lua wha, ma le luafe lua fitu. Ina pa ilo le pointe e le mea lai le manasa tani e maua. Al mene ta o mo ta tele ilo le taimi. A leo tātou ilo le times and season, o le vai taimi. O lo na winga, e tau mea tātou in 7 years wa uma. A lala lapta inga, pai tau le lual pe teru tolfa po e valu. I tā pena tātou ma saunia tātou, tā tele ilo le taimi tonu lawa. A le taimi nei, e la fua i e mea uma, ai tātou sa i le langi. Wawau tū loa le lei, o le aso le lia pe o ngoi le pō, wha perno o mai. E ane o lo file mo, nau tū loa le mau, au tū leo soe tau te le o il pouliuli. E pouliuli la langi langa la tele talia sa pati. Ai le pouliuli whanau a le tua. Okay. O te iloa le tulafono le iai, a tātou le o i whafo e sala tātou, whamua la tō wa ia le mea, e ma whainta pe. Ok. Yeah.
Ia
Mo le atu whautai tere lava le sunga te tai au pasa wili papu mo le tatou le sona i le nei tai au. E uina ele I whau moene tatou le sona. Ia ai whaapatai tai tonu leo malama tatou. Whaapatai tere lava I whai a onga al whanau whaletua mai lato uma lava na lango ina ia masenga tatou whanau la iti. O le taimi nei o le tatou taulanga. Pala watu malfalo alo tia kono mo tatou taulanga. Wa ele vi inga o saunia el matanga luenga mai West Auckland. Ya wina tatou taulanga fai wai mala tatou a onga sale nei tai au. Ona o wala o liele malfalo alo famal mole. Sunga ya no fosao. Te fai wina le tatou tautu, famal mole tautu. Pai wina le tatou wa o sa el salo pe mai el tatou pese.
sauninga la o sa. O sana aleluia. Ua toi tu mai le misia. Le tai ao le tua o mātou whaalongo i au fionga. Whaailoa e lau auna o le ua whilwhilia ba vea mata i tai ni ngā ruenga sa mua tuto tasi le lau langi. Lau upu o lo o whaalilo e tangata. A o lo whina ngalo lea e ao na mātou iloa. Ina ia tā penga masauni ai le soifua ma le ola o lau whanau e whātua ma tani tonu ia te oe. Ma alo lofa whamaoni ia te oe. Ina ia awane i whano se tasi o e whātua i lau fio. Aia mātou moa le langi ma le ola e whaavau. Whaaftai le atua i le tomai ma le poto ma le sila fia o e wha i lau auna. O e whailo ai o me lilo. Ina ia mātou malama lama ma tā penga ai o mātou tangata. Mo le aso e te fio mai ai. Whamanuia i lau mea whai ngā nguenga. Whamanuia i lona soifua au auna i a te oe. Fua ina le poto le ata mai o le sila fia o le ilora le ngona o manatu. Au a le te ina o le nei ngā nguenga. E mai se le fautua tinao le ngā nguenga ma le ai ngāri. Whamia i la tau sa lau tongia le nei tae ao, le ngāte le teite ino le nei sauninga o le ao sa o vivi inga o tal talonga na mātou whaia. E o lava ia i la tau sa o ina na ia mātou whanau e ala i lau o fionga le nei tae ao. Ia i lau whaamunianga. Whamia se uso, se tamao se tinao, ni alo ma ni whanau tātou mafuta le nei sapati. Ia i lo wanga le lei. Taulanga o taulia maina e au auna o tutula e le litai au whai loro mātua lo lofa i a te oe. Ia i lau whaamnianga. I lau swafa o mātua o le mawala o tuai. Amen.
Fama
alanga mai sa mena le tae ia morunga ni inga o le tua. Amen. O te manawa e te tōri liu foi o tafa mai whawhirai mai whatalofa. I lo uso ne o tafa a tūru o nasa solo tu e se vai māneia. E so soani i lo uso ne o tafa le tae au. Ia mawalunga le vi inga o le tua le tae fau. Ia ta au filoa ma le manga ngu. Ia lewa tātou luma o le tua le nei sapati. Ia upu ale Profeta Isaia. O te manao la whaitawina o wād whawhela inga le nei tae au. Mai o i lato uma. Ua ingoa i lo ingoa. Ua whaia ia vi ia ia. Na au ngā o sia, ma o whaia lava i lātou. O whetalai mai e owa, o tau o au mori mau. Ma lau au auna o lena o whilwhilia. Ina ia o tau loa, ina ia o tau whātua mai i a te au. Ma ia o tau langona, o au lava o ia, e le aise atua ngā o sia e mua i a te au. O au lava o Iova, e le aise whaola ua na o au lava. Awe ia lau leo e whai mawhonga tau mulumoli o lau whai ngaluenga lea la atu lumanei. E whatalofa ma whawhira iai le mawhtanga o la ingo le tua le nisa pati. Talofa lava. O lea ua whetalai mai le tua. Nau ngā o sia mo whaia. O i tātou o lana whanau. Ina ia vi ia ai le tua. A whai mai whai les whamtalanga le whetalainga le tua. O tau o au mori mau. O lona winga le nei tae au. O tātou umalava o moli mau o le tua. Fia le nganga le tae au o whawhila i atu mua lava tai au o tātou ngaruenga. Sumai ala na ouna ya Pastor Willie, whale tua, male ainga. Ma lor se fua manuia, ma lo foi le lange ma. Ia fia le nganga whawhila i atu suafa manu ma lo sukariso. Tālofa lava. Ara ngata foi lea, lo tātou mafuta, marana au auna le sunga le whawhengainga ya Pastor Varel Teo, whawhengainga man malolo. Vi ia le tua le soifua tului la na auna. Leo mon mawina mtātou whelo e nesa pat. Ia fia le nganga whawhele atu suafa manu malo o Yesu Kariso. Tātou mafuta tātou mtanga luenga e tolu. I le West, o lo suai la na auna taitai o mtanga luenga ya Pastor Foa. Se mes tātou amena ne tai au. Ia ole, taitai au talavou foi lea, tātou ngā luenga o au lau laing. Ia mesel faltua, le malu lau whainga luenga me le West, mesel au talavou atoa lava. Ia fia le nganga whawhele atu suafa manu malo sukariso ne tai au, tālofa lava. Ana ngata foi lea, whawhele atu tātum tanga luenga me le East, o lo suaila na auna sunga Pastor Meki, mesel faltua mla inga, malma malu lau whainga luenga me le East, mal au talavou atoa. Ia vi ia le tua le ne tai au. Whawhele atu suafa manu malo Yesu Kariso. Tālofa lava. Ia rangata foi lea, whawhele atu le mtanga luenga ale Central. Olo iaila na auna sunga ya Pastor Toiloa Seosi. Man whaltua malainga. A mese le mamalu ala whainga luenga mane loa lau talavou. Ia vi ia le tua fia le nganga. Whawhele atu le tai au suafa manu malo Yesu Kariso. Tālofa lava. Whaptoa al whawhirainga i niso sumai matala mai. Ia la tū o asiasi mai. O sapati mua nei maftanga. Ia via le tua whawhilea tu suafa manu malo Yesu Kariso. O lo sumai ma lo tala mai. O se whamneanga lau talavou a New Zealand atoa.
Ia vi ia le tua whawhele tu swafa man malo Yesu Kiriso nei tai au. Ia le mamalu o tātum tanga luenga. O lo tātou mafuta ma le whale tua ia hina moa. Whamala mole lava whale tua ia hina moa, sem whai o nei tūla ilunga. Se sila sila atum tanga luenga nei. Se mas tātou amene. Molo tau sila fia tātum tanga luenga. O tau sila fia le whai whiau foi lea sa liwe e tātou mai Brisbane. Taimi o lockdown. O le whai tua la lena o le whai whiau lea. Ia via le tua fia fia le nganga. Whawhele atu hina moa. Whawhtai le sumai ma tala o mai. Ia o se whamunianga i tonu o mtanga luenga i New Zealand. Lea foi o maua tala. O lea ua i lea onga o ao. I sunga le whawhengainga. Ma le whalitua mo le tātou ngā luenga i Brisbane. Sa mesa e amene vei le tua. Ia whamuria le tua le nei tai au. Leo o tau sila mai e la ofisa o le mtanga luenga. Mo lo tau sila fia to e paua ne lo tau wa ai le au ofisa lea. Uma lo le tau sanga le nei lua afe lua sfulu. Expire lo. Lo na winga wa uma foi ma lato o unanga. Ai o la le tola o la wino la tau suafa o tau sila fia. A o leo tu mai o la tu tau au le nei tai au. Ia lango sua walfe au le tua le nei tai au. Ai o le tatanunga le mu. O alala tu ele fai launga whapitore nei sapat. O le sunga whawhengainga lau talavau. Sunga a pasta se osi toi loa. Ia o no manatu lea. O la tu lai le sunga le taitai au talavau ia tarise. Whawheloi whapitore tatu fai launga le nei tai au. Ia se langa statu a mene ni tai au. Ia lofo le tua ia whamunuia lana wauna. Se fe au le a whafonga eil tātung maftanga. Ia whapenana whauina le mano la nganga o le tua ni tai au. So i fua mai manuia whaftai. Ia au le utila foi nei, tu wala mal whalua le tata o fia, tatu matanga luenga. Tatu lai whaatasi malangi mai tatu vinga lea limas fulua, i pesifo ia awale. A mataina tatu sauninga launga whaftai.
tātou ma tātou te talo, ma le whaaloalo lava, wala awa tuai e li uma lava, so ese o tātou pūlou whaamolmole, o le a tātou tāpua i atu i le atua e ala i le te talo. Yo vai a uelo mātou tama o lo afio le langi. O whaasi follow whanau e ifo matapo ai atu i lau fio. I le nei sa pati mātango o fie. O na mātou le ngungu wai lea. Mātou te fie whaapetai tele le atua i lo alofa tūnua ia te i mātou. Mai nā aso i ono sa ia o mai ilo sa pati fitu ia i aso. O mātou maua pele nei manuia. Sili, hoa i mai lau fio ia te i mātou. Whaapetai i whaamanuianga, whaapetai le ola male mālosi, whaapetai le nei mawhitanga le atua, ho e to e taitai mai le mātou taitai au au, ma le ainga, le ngatai leo i mātou umalava, mātou te o mai, mātou te whieta puai, ma vivi i ati oe, ai le ngatai lea, mātou te moli mawina, le aso o whaasino e le autalavou i lalolangi atoa, mai o le toi maasina fo lea o le nei tausanga, na mātou vivi i atua le i ate oe, whaapetai mea umalava. Le tua ai le i tō lau e na ato mātou mana onga, mātou te to i lalo i ate oe i aso umalava le nei o langa, pa ai o mātou mata wheta ngofio mātou lima sa vavali o mātou vai, ai sili sili ma whauwhango mātou loto, mātou te anga sala i o luma i mea umalava, ai le ngata i lea, o le vao le tasi le isi, peitai o le nei tai au, mātou whaato e se atu i ate oelo mātou o tua, ia e whaamamama e whaamangalo i mātou taitasi umalava, i la loifo le nei malu malu, mātou te talo atu i ate oe, whaamalmolele atua, ia e tali o mātou mana onga, ia e whamanuia le mātou taitai au au, pasa wili papu malwhatua i atiana, whae pel malo si le tino e si sili le whaale nganga au wale taitaina o le nei ngaluenga sa mua tuto tasi. Whamanuia lao fia mai lava i sunga i whawhengainga o lato a inga se ia o lava e si tame titi o nei mafutanga. Whaamolmole le atua ia e whaamanuia taitasi ia te mātou. Whamanuia lato umawasi a simai o se whaamanuianga i te tonu o le mātou matanga luenga. Le whangaloina i lato umalava sunga i whawhengainga po o auna o lo tu la i lunga o whata i tō whao nei lau langi nei tai au whamanuia lau fio. Whamanuia lau ofisa lau talvou e mai se sunga whawhengainga pasa se osi o la tu la i le nei tai au i alu atu malemana le au. Whamanuia lau fio lau whaipese po ai leo le leia te la tau. Le atua o se mea o mātou so na ole le tusa malo whina ngalo, whaamolmole ia e whaamangalo. Ia talia o mātou tangata whaatau waa, e foilvi inga ia te oe, o lea le mātou talo le atua, e alatu lo swafa Yesu. Amene.
whapitone o tātou sifuluai me taulanga. Pala o tai mai whāloalo i te akono. Mo le tau aoina o tātou taulanga. Pe whaoa tangata mea le tua. A outou, o outou whaoa mea. A outou whai mai, ni a ea u mea ua mātou whaoa. O outou whaoa mea se fulua iai a outou mea. A tō mataulanga. Ua matua whawhanoina outou o le nu umalawa. A wā o outou whaoa mea.
Taimi nei o tātou whaitauina la fionga le tua. Uno mai tau au tau tei tātou se talu. Awa le tamā. O la matau whaitauina lau fionga. O la upumoni e tu sa o loto i nai mātou. Ma wha mātalatala i nai filifili o sa saitia i mātou le polonga o le nei o langa. Le anganga man loto maulala o mātou au ngani e tuai. Anganga pa iae. Wha mole mole. Ia e wha uina i laua fionga. Wha uina le whaitau lau nuu. Wha uina le latou wha fonga mal mātou wha alongo. Wha uina i atea o le alama i ailo fina ngalo. Ona o Yesu. Paftai. Amen. Tusi whaitau o filifilia. Lana wauna le netai ao. Luka e lusu tasi. Olona wa yupo e lusu lima. Lusu ono. Go fitu ma le lusu ma le valu. Luka lusu tasi. Wang kwa yupo lusu lima e o lusu ma le valu. O la tātou whaitau whilawhilafuai. Awa maua lau tusi. Le luka lusu tasi. Lono kwa yupo lusu lima i le lusu valu. E ai foi whailonga i le la. Ma le masina. Ma fetu. O i le lalo langi fo i le atua tuale o nu. I le whememe ai. E ufo i le sami. Ma le so. O na ilo atua i lea i lātou, o le atalir tangata, e sau i le ao, ma le mana, ma le malu tele. Whaptai tele, whamnuia le atu e lo whapa. Yesu, amen. E ele upu e masani e tato. Whemai, e mawhai e le pese o na launga. A e lea mawhai e le launga o na pese. Te talo atu malanganga whaaloalo tato matanga luenga. Te tala lau loto, te tala lau whaalongo. I le vi inga e lua, po le pese whapitoa le tato sauninga le launga. Ua saunia mai e le tato matanga luenga le centro. Centro o le tau avanoa whapitoa lava le nei whaatai.
Lo ngai fa manu atu ia te oi ova. E moni a wā o oe o lo o iai lo mātou ola. O oe o lo mātou talita la puno mātou alo whutatou talo. I oe i o wae lo mātou watua. Oe e a mātou o iai. O ia te oe le ola. O oe o lo mātou watua, oe o lo mātou tamaa. E alofa whamaoni a te mātou o lau whana. O le ua mua tua i le vi inga i a te oe i ova. O mātou atu i le nei tae o lau sabat. Mo mātou loto tali tonu ma le le ma sausalo. O lau soifua oe. Wa umauna iai o lau whaunga i a te mātou i le nei sabat. Mātou whaftai lea le tua e lau whamaoni. Wana e whetalai. Lele ie te ngātia le upumoni. I e ata mamai o le lalolangi. Ai te whaalia i tama vale vale o le nei pāneta. Si ti atu lea lele ie o lau auna. Te whawhetai mo oli oli le avanoa e tuina mai. O wa sa te tauna tūla i lau auna teita i au ao i a pasta witi. E whamanuia i a te i a fwa il malos. Manuia i a mātou umai le nei tai au. I lau swafo mātou te talo atu ai nei. Amen. Nā le tusin tātou whaitau ai. Nā le tolu a whaiupu o le whiau mo e mau. O le isau le whiau le mau tū e isi nau talo sanga pupu ua tasi alau talo sanga. Mana o mia lau soani. Te talo mai mo lau tau auna mo le whiau le tua le nei tai au. Nau liu le lukam tau pe lusu tasi aro whai pe lusu marvalu. La tato whaitau whatasi i ai whamole lava. Tato mau au tūlena. Au maua la tato whaitau whatasi. Ile mtaupu e luas fulu tasi wa whamatala ia Yesu ila nau soa malamoto tangata. Ia whailonga ua lata lo na toe fio mai. Whasolo mai ai o sawanga. Le ngata le vau tono ainga ino sia ainga ono Yesu. Ino sia el malo. E o na whaumatia le soifua ma le ola le whanau le tua. E o te tonu a uo tangata e tari tonu iai. Na vea ma uo pele ia te oe. Awala avea me e whasangtau mai, ma whao ngahe le fili, ina ia whasiotia oe, ma wha uma lo whatoa tua. A whamei whatelainga Yesu le whaipule e lua sumalima, e iai isi whai longo le lawa uma na sila iai, ma tato whamaunia. Wa taunu walo anga, wa tulai mai o taua, wa sit taua. Wa iai whamai. Mea fau le tara whasolo pito le lockdown, por le COVID-19 o lo iai nei. O le whamaila whetelainga Yesu Keriso i le mau atu, mai a fua o na whai o ia mea, ia te pae o tou, ma ia e lunga o tou ulu. Aisea, au a ua lata lata, luna toia fio whalua mai. E fio mai ea, e fio mai e whaola, ia te oe mau le whanau o le tua. Tama statu amene. Me lau tur whao moe mau le nei sapati. La tat whaitau whatas, whaitau. Mai ia tepa ma e ilunga o tātou ulu. Ai sea e tepa i ma e ilunga o tātou ulu. Au a ua lata lata ina whaola ina i tātou. Look up and lift up your heads,
for your redemption's glory. Walata la sofia maya Yesu, we have seen signs of the second coming already. On famele lupale to wake up, look up, lift up your heads. Why? Because He is near. He's coming soon. He's coming to take you, to take us, everyone, those who believe in Him, to be with Him in heaven, our new home, our new life. There'll be no more tears, no more sorrows, no more troubles. Amen. La tatu no for fear ai. Bleto ye siang salah. La tatu fai tau le fai pe lua sumalaiva. Tau le sfulu mal tau sutas. Fa mal mole lava. La tatu fai tau. Te lai atu ia fa tauto. Ina va ia ele mati ato mala uma. Bea fa matala mai lau. Wo tau ai o no tau ilo ai le la lata tau sa me vela. Ia fa pe foi o tau. O lata le malo le tua. O umalo fa pe lu sul valu. Wa o mai le lapta inga mal fatununga le tua. A Yesu ila fa nau. Ona fa matala le tua Yesu. E ala il fata otto le mati. O le masani le o le li faola. Ina ia whamatala whataoto o ata, ina ia mana tuai, ma ia malamala mai le loto o le whanau tangata. Aisa, o lona whina ngalo a toi le langi, lau mai e le tua, le ainga tua Yesu le alo, e sa ili ma whaola i le mamoina le loa. Wai au mai le whataoto a le mati, mai au tova ai lau mafunga le mati, wa tulai mai, ono toi loa le, wa mai le tau vevela. E whapena whai longa wa whamatala Yesu. O whai longa e le toi eise while mu. Aisa, wa whio mai Yesu e au mai le pelu. Leo pumoni e whaola i le tangata. A whio mai Yesu e au mai le pumoni ina ia mawhai o na avese ma fulu ese. O tupua o lo pele i loto tangata. E le whaingo whie. Tata iu teia wa vea lotu. Wa vele tante nungo le mafufau, wa vele la to lotu, wa vele la to tofinga, mo me wa tua yai, wa fa pele ya Yesu. Au mai Yesu e fio mai le tino tangata le loko. Ai fainga tano la to talia Yesu. Ai sea, wa pele lotu. Wa pele la to tantunga, wa mua le lotu ya Yesu keriso. Ala visili e yese lotu na maliu mo Yesu. O le tali le ai. Ala mena le fetela ye Yesu. Ma ye lunga. Aisha, ole au penga le na satani. Ole fai le whanau le tua. Ole whanau le tua e te tau ona ta penga. E te tau na soi fua mai de la au ona fua. E loi o la tau loto, e loi o la tau fua, o fua wa lata o saunia. They are ready for the second coming of our Father above. Asir sila mai Yesu e iai le mea lai tupu loto. O loto o e muli atu ia te ia. I sila tātou whaupe tau sumatas, tau lua. Rā tātou whai tau. Moni o te whai atu ia te o tau. E le mawai atu le nei tupulanga se ia tau nuu mea uma. E mawai atu lava le langi a toa ma le lau langi. Pei tai o au upu e le mawai atu lava. Sira fia Yesu, e iai tangata o lai sa ili le ola. Lai loa o ia o le ala lupu moni ma le ola. Ai whainga tāu na lato tali tonu ia na upu. E masalo salo. Talo i le tua o nei nisi e masalo salo lo whafonga mo tu atu. Ai a veo tā loto e whatua tua ia Yesu kaliso. Le leisonga na whamatalaina tatu taitai nei tāo. O tātou o ili toi tū laha sfumalitas. Wa sau le whamasinonga o e ola, le whamasinonga mo o e mau. O le whamasinonga mo e ola, e saunia. E saunia o latou loto. Mo le angoa, mo le ase a fio mai a Yesu keriso. Sila taule.
al fasili. E te pae maea I lunga o tātou loto whapewhea. How do we look up and lift up our heads? I sila tau le tali la whiompa ia le tua la tat whaitau mai, pa molemone lava, whaitau. Wha ma whaino tau loto, mo whani niwa ma le o nā, ma le popole me o leo langa nei. Nei wha fuasei mai le aso I ate o tau, e whapewhea ona te pailunga. So, ere I te palelei lunga lau mai. Le lau te palelei mai. Si tātou le tari. Whau pe tōru sumar whā. La tātou te whaitau wha mon lava whaitau. I o tōnei wha ma whaino o tō loto. Mar wha ni niwa male o nā. Male popole meo le nei o langa. Nei wha fuasei mai le aso I a te o tō. O le mea ua tupu. Ua a vea loto. Ua wha mamafa I mea o le nei o langa. Mai o tō loto. O la newa tupi o tātou loto. I loto lau so o Jesu mo le moto tangata. A o se wha au mo oe mau. O whamene whai pumomua, ama tangan whai pumomua, ia o tau, whamene whai Britania, and take heed to yourselves. Whamamlama tili le winga lupule o le heed, po o le ia o tau. E wholinga mai e mama, ai o lo vala au le ola. Vala au pēna vala au whi au angelu e tō whā. Le whau angelu e tō whā whamai, i o tau o ese mai. O ese mai. E whapena le wala au, le winga rupulea, ia o tau, whamela noa, lona whaperitania, to pay close attention to yourself. Careful attention to yourself. Ia va ai te toa ia te o tau. Au le va ai te toa fua lesi. Ta mai stato amene. Ai va ai te toa le tangata ia te ia. Ia tangatangai male wha ai tete. Toi va ai le tangata ia. Toi siakifo oe au le tama. Siakifo le tama. Siaki o tātou whanau. Siaki le whanau la tau lava ia. Vai fo le tangata ia te ia. Pe mata o sauni. Pe o la ema mafa meo le soifuanga. Pe o la ema mua meo le soifuanga. Fa mele fa Britania. Wo overcharge le loto le tangata. Opo le wha mafa. Sisila iai. Tat whaitau. Nei wha mawhaina o tau loto I mea o le nei o langa. Mai wha Britania, least at any time your hearts be overcharged. E tātou telefoni o tofu a tātou mo telefoni. Te loto ele pepe ta whanau mai alis telefoni. Au telefoni, e alu la umana maa. O le whawhanga lea. O le si teimi. Wa ova whawhanga le maa. Le anga I telefoni. Silfi, fa pena o tātou loto. O tātou loto wa whawhanga ia Jesu ke riso. Tuso karatia e lua whaupe lua, wa whasatoroina whatasi tā ua ma ke riso. Wa le toi ola oe mau, au ke riso soi fua I tonu ia tā ua. E lo le tā wha moenga mea o le paneta le nei. Au le tā wha moenga o le langi, le nuu moni, wa saunia e le tua. Ai sila mai le tua I loto la nau so malana whanau. Talo whai e o mai a Jesu. A o le mea lai tupu. O lai na o le puno nou o lai lo ulu. Puno nou whapewhea. O lai wha mua. O lai mamafa mea o le soifuanga le nei. E lai siso tātou o lo. E whafonga. Lua, tolu. Mare whani nivo o tau loto I mea o leo langa nei. E alu ia Jesu. E fia alu le langi. Ai whaana nefu le mawhau sei tulou. Ai sa, e saula upo le ola. Ina ia o ao ai. Ina ia mawhaina ea I lunga. O na alu ese ma le comfort po song le ola ai. Fia tau sanga o tātou lo lotu. Fia tau sanga o tātou loa Jesu. Ana tātou te ola I leo langa lea.
the same old lifestyle. E lo tupu tato whatutua. Sa mo stato amene. Ai sea, ona o lai whani niva i mea leo langa. E wha mua mea leo langa materialistic things e lai se ala. Ona au maile Yesu le upu. Di sila tato le maule e se ma tawa e le ulunga le screen. Le leu tau tu se e pelu. E pelu olon tau pui. E sifurma le lua. Manana ta fai tama fai pusu tasi. Fa ngā me lau tusi a ngai lau lunga le screen. E pelu suma le lua. Fai pusu ma tasi. A maua nā tat fai tau wha monmole. A o inga uma fo i au i ai. E le manatu i ai o se me oli ai. A o le me wha no ai. Ai muli ane fua mai ai le fua o le ami o tonu. E manui ai e ua a i nai. E a mai e le tua lana upu. Ina ia awana i mamafa o lo filangalo mo lo loto mea le soi fuanga nei. E le me fai ai o na saunia lo filangalo mo lo loto. E le me fai ai o na e lunga. Pe tai o mai e le tua lo pumoni. I sila tawele. Melo na wha. Male o nā o tau loto i mea le lau langi. 5. Male popole o tau loto i mea ale o langa nei. Tato tari tonu uma. Ma tato wa ai fai longa le aso fio mai e Yesu. A sili, wa iai se tase o ta ua mo tua tari tonu ma le ma salo. A e oti le teimile nei. A saura fa malunga la sa e te tu mo tu mole tua. Pe fai ngo fie tato fai mai i. Ai a tau nu uloa. Mo toa alua to e tau sila sa, lasol, satani. E mafua. On o laima mafa loto i mea soi fuanga. Ia me stato amen. Ia me stato amen. Mafuanga na leine le tupu tato fatutua. Fa mai Yesu ke riso o upu le e ma vai atu le langi ma la langi ai o upu e watu lo ngutu e tu mau e fa vau. Au ata tau te masalo salo yai. Tali tonu yai. O le tato fa mo mua le o le tue me uma. Ma ne I fa fua se I mai le aso I yate o tou. Ia le te mine tatu whapea, ia le popole a. O la ele tai a fia mai Yesu ele sau asa Sunday loa, a e oti ma a e maliu ma woti ana nei, o la me la tawhaia. Ia mistatu amene. I sira tau lui. La tatu fai tau mai la whamatala e le so o Yesu lava ia, le tatu poko la me ana po. La tu e whamatala mai ei mea ie ma mawhai. Whaonga e satane ma mawhai o tātou lotu, ma tātou le ea I lunga. La tātou whai tau whai pelu surwha, tasi lua. Uma le lei, a o Yesu, whai le mulmulunga, whai le whamanitunga, mulmulunga I loa I loto maulalo le silesi. Le fina ngalo na o le tua e ola ila na whanau, e ola I se loto maulalo. Paulo le tangata e wheo ai ma le tua na whaile langi ma le laulangi, e wheo ai ma le tangata loto maulalo. Kuma Yesu le tisi ane sumara 5 o au so o moni a o tau, me a whaito te whealwhani. Ona fia mai leo Yesu o whaile sauninga, e whatai I lana whanau, po so, po disciples, po followers of Jesus Christ. Leo langa ea I lunga unu. Mo mua o le loto maulalo. Ia me statu amene. Toma se amene vi ele tua. A oha iai lua o le whea whaninga. O so moni a Yesu. Le ata o le whamanitunga. Tau se sami ele toto Yesu ke riso. Ele tino Yesu. Tau mamafa le toto Yesu ke riso. Fatoa umba tuale tau saminga. Fatonu Yesu, au Yesu, fatino Yesu.
Ai umai fonga. Fe fina wa i po ai sili. Le ai ma se tasi sa ilangona ilona fatu ilona loto le tau al sauninga na faya Yesu. E o mai Yesu ina ye ilunga ulu. E o mai Yesu le manuia. Na vala awina ila tau e le tua e tā lai le upu le ola le ia Yesu ke so. Faya Yesu le aonga le awale ave le loto maulalo. Ave le fea fani. Ave o lo soifua le o langa whapiaina. O lo soifua i le tino Yesu. Ia mai statu amine. Ai pangai umai fonga. E whiwhina wai. A whitoa uman mulmulunga. Fa le ai ma se tāua le mulmulunga o la tō loto. Lua le ai ma se tāua le areto. Wa na o singa whalaoa. Na o le whaifua a o le loto. Na le whaatino. Ai le ai se nganga pa ia o le tua. Le ai se alofa. Malama mai lo loto ma le lau tele. Ma le mawalunga ma le whamaoni o le alofa le tua. Nena tusi ai Paulo ia Efeso. Efeso ia pupula mata o tau loto. Ona mawhai leo no tau ilo le lau tele le mawalunga. Ma le lo loto o le alofa o le tua. Sistek. Le whanau o le tua. Le whingalo na o le tua. A whai ele e ilunga o tatou ulu. Te pa ilunga o tau whonga mo mata. Ele mawhai tutusa le leia ia ta ua manau so o Yesu. I sira taule. Ai se au whapeai. A wā ua mamafe o lato loto meo le nei o langa. Loto whamawalunga. Wani niva ai o lato loto meo le o langa. Loto fia sili. Wa ona nā ai mo moti mo te lima fupe ono. O le fia i lali tino iu lava ina ola. Wa oti. Sira fia. Ese ale kali sias fitu sa mo to tas. Ta ua le mauna whai whawhelo inga nei, sungal whatama. Esea Israelu. Whamele whetela inga le tua Israelu. No o whaia o tau whai maa o moli mau. Sistek. Le whanau a le tua, na whilwhilia oe maa ue le tua, e whai ma moli mau a iowa. Whainga tuai na whai manu. Ar whainga whau e whai maso o Yesu. E ave le toi fe au le tua. Dama statu amene. Ele se fe au se sistek. Ele se fe au se tarataola. Ale fe au le tua. Ai filangalo le tua. Ia e lunga o tataulu. Saule whamsinonga. O e ola ai mua i te tono la ainga o le tua. Ue sauni le aso. Sitauleni. Fa po pole meo le nei o langa na tat fai tau mo ko ni to sulima fai sumleiva au mo fai tau nei mea ta to fa mo ia le nei wa sili lo ta to malaya I tangata o malava tau te o Yesu ala toso to ama meo le langa amen e le tua ya me sta to amen. Ma fuanga na linga vai o tatou loto. Saule lu ingo ngā luenga le tua. Saule loto vai. Saule leo vai. Ai sea. Ona lai wa mamafa meo le soi fuanga. Wa ni vai o tatou mafau. Wa ona ai lo tatou fato tua. Ma tatou le tali tonu. E ala u whai tala le sau no le sunga whawhenga ngā no sau. Pea sele. Kali siele la un fe aule. Ai au nga wenga le nga pai o le fa manatu. Ya me sa mene viele tua. Fe au mo le central. Fe au mo le east, fe au mo le west. Ya me sa mene viele tua. Mal e mal tai au. Te tau na o lo loi roto lua le pimonia le tua. Ai le mawhai na taunu. Pea whai ele e lunga o tō wau mo tatou. E lunga! E lunga
le whanau whawina o tātou loto. Fa mai Iesu e le na o le loa, a o le loa ma whai, le whalongo ma whai. Wa tumu le langi o tātou upu. Ana mera e whisa sila mai ai i ala langi o tātou actions. Amen e vi ele tua. Te me tātou amen. A tuaina fio mai Iesu, ele na paulo tātou malu e whai. Fatu le centro, tauna uma malu lea, tofu uma tātou ki ona ma malu whapea. Se a leise ngā luenga e lei lopo feo, iai o tātou whatua tua. A tātou tele whaia, God has already prepared everything for us. Ai sea, whamele tusi a Iesu le tusi i ane su lima, whape fitu mana walu, whamai o mea uma tātou te whaia. Whamai Iesu e vi ia ai le tua lo tātou te maule langi. Ai whaia i tātou maso. E mafua na mamafa, e mafua ni niva, e mafua na popole o tātou loto. Ana tātou te whapeifo o tātou te whaia, o tātou e whaia. Ai tātou tele whaia, ki sila tāu e whaia Iesu, pau tā vaenga, sa vali taftolu foi le Iesu te so matau fitu, ole mar whatua tua, sa ili mar tutui. Matai o e ono whaperu sul fitu mar sul valu la tātou whaitau, whaitau whaman mona, whaitau. Tōna te whaia lona pole whateleina le umi o lona ola i kūpita tas. Sia foila mea tau te popole ai ofu. Yo, nā mai statu amen. Whai tatu tō nai. Whai sifulu ai. Mo whatau tō nai. Mo whatau le ofu o le whine. Te ua tiai e le whine. Fa mo le sifulu ai le tua. Fa mo le taulanga le tua. E le se loto malie tamai me po le afa mea po to e ngā mea. Au nai fa melo po le tua tali tolu ai. Fa mai le tua te tala le langi. Ai sa mai. Sistek. Hei lunga. We have seen nothing yet. This is nothing. O le tua na whaila langi ma le lalolangi. O ia o lo tātou taitai. O ia o lo iai le ola. Ia mis tātou amene. O ia o le tua whaiva venga. Me tala le testangata. E le ilo alau tūtua. Ma se tuaina umanei mea tātou malolo. Ia la malolo la whawhena o la whatutua. Silvia, te whawhetai au lau whainga luenga na matanga. Tō lau pūlou te au au mai lātou na mua malai. E lau au siau kilani. So sa pati no lo Wellington. Uma mai le pati o lau pia sa mo sa wiai. Mato malo lau mauri. Sau loa punga whamalama city room o moe loa. Au te whalongo atu. Pehia ni pese aso fitu, lai pese mai, pese lotu. O whape we. O le mea ea o lau whaila o leo, ali mo whaila o oti o lai usu mai le o whai pese ale o lotu as fitu. O masangi ni whore ilunga. Na whamatala se matama, au le potu, sau mit mua i sunga i ao a lotu sa moto o tasi. Na whaila to suki o pasta Ata, Johnny, pasta Auseunga, Iakopola, pasta Levi. O rofo i whailunga. O le teimi mua le whatau vai i tangata whapea. Ngā o lotu māmo ngā man mo le mau sau masaingo vai ai. Mwe whalo whakalofa. Malau leiloa. A waku mamao e le kua ki langi langa whangau. Aga au aga so. E whaola mai e isi so o leiloa lau langi la ema mafa whau mea lau langi. Whapena foi o tou. Misionga le whakau maku lusu lima so o Iesu sa mamafa mea laulangi au whakongo le kua kākou e awe le kana le lei ai sia e whaala ma fuanga le ave ango lai ae mo moi o kaku ma whau se kulou e hei lunga i sira kau whapuroma le sukol ma sufa ka whai kau whakasi mi whamonmone whai tau
Aua re paula maona, aua re whaitaanga ma le mataitu, aua re whimisai ma le mataua, aia o ofu o tau re li o Yesu Keriso, aua foi le sauni uni mo le tino, e o ai ona tu ina nau, whamanupa kon a Paulo Iakonito, e au ngā, e le lei, le ese ai, aisia, e lo ai au na whamaongi. E ese la le ese ai ngā, ese le maulea, o le ese ai lea, po misa ia, po me le anga i o le makaiku mo whaikaanga mo whimisai mo le makaua. O le mafuanga o me ia, anga o lai lave sa vali le meo leo langa. A whamai ale upo le kua, ia tātou sava vali ma le mātango fie, e tusa i le ao. Amene vi ele tua. E le ao. Loha le lei me alu iai, malama lama. E ao whapewhea, a ia o tau o ofu i le li o Yesu Keriso. A ua foi le sauni uni mo le tino, e o ai ona tu ina nau, whaftai le tua marupa le tusi, tātou whaftai e mea o tātou maua. Pai tau maruvainga mulimuli, tasi lua. Wae peo se mai lei o no, o mai airo e no nofo uma lava i whonga ele le uma. Mai peo se mai lei, no tusi langa loia, o pu whapero tani, ia mo lau talavou. E o foi tātou mātua o tau le lofa Samoa. O mai lei lea, snare, o le trap, the trick to catch someone out. So sang so uso ya filia ka le sa lo ko le mamalama ku spai fa Samoa. Mera al que Apollo le fai meia e fai o le mai lei. So muska ko amenge. E mai lei aku loko mo loko. E mai lei e ser fa ko kua. E mai lei e se le ola e fa vau o uma sa ngie le kua na ka ui ai le vai o le papi songa. Mata i ono whaptoutou, whai tau whaman mole. E moa i sa ili le malo le tua malana mi o tonu. Ona whapopoina atu leo ia me uma. I ate o tau via le tua. Na iso no ia le vai o baptisonga. So me sa mene via le tua. Ia le tua la tu mole mau. Yo tina matua ia le sina. E va sulfa tau sanga. O tata te mantua ya solai. Pese malana ukulele. Amene vi ele tua. Au te loa ana va pe ola malo sia ai longa i saudoro. Na vi ele kwa le ai malo sia so kinga ya le sina. Exa, la ko filfile mo sa ili le tua malana ami o tonu. O sa ilinga la le tua. Ele fa pe mo lo si le vai pap ki songa. O malo. Le ai e mua o si whenga ngāra vai al pap ki songa. O ngā wha mua ia leo Yesu i leo langa a koa. Ai sea, ia moa i sa ili le malo le tu le langi, ma lana mi o tonu Yesu lea, o na wha popo atu lea o ia me uma. I ate o tau. Ai ei teime se se ni wha ngai tai ule maulea. Nā le baptisoa, muli lo Yesu, ai mua mea leo langa. Leo mea na leo langa e muli mai. Ai mua Yesu i me uma. Amene vi ele tua. La fai tau me vai murmuri, la tat fai tau. Lea yo tau mata ai matalo i leo noa. I tau au ngā ina o tau e sao ma ia mea uma watali. Tu i luma o lea talii. Vai murmuri o tatu laua. I o tau matala, matalo. Matala. Loa le taimi, mua. Le taimi o tatu iai e ala mata. Mata talo e leo, no te mana tua sio matonu ia le pata e aso la. E vave whangua mātou e sau antina iei. Wai sau le pasi le vave au, kasi a le pasi. E mesi no le pasi lea. Ia, koe whakaikari ngofo, mo le si aso akoa, se koe pu e le si pasi, le si vave au. Wa le pasi le kasi alu akua ia pia ngofo ai, se kuang maavanga luenga. Ia koe sau foi no le pasi. Al ke mira ngei. Oh. Mulinga foi le four wheel drive ye le ngalo wako sau. Pa pegar ke mira o que ai. E vai lá ka ko leka. Ele fa luan ko ia fio mai Yesu. Ko e o le fio fa luo Yesu le fio mai.
La whakarikari ka ngaka iukaia i le afio mua mai o Iesu. A oe mau, wa uma le maliu, wa uma nga koe ku Iesu, wa uma le whauku o Iesu. O lai whaukua nge i le langi mo oe mau, koe o le afio whalua mai o Iesu le koe. Nanga mataala i ala o kako maka, e leo whakarikari mua, e leo whakarikari a maliu Iesu, e leo whakarikari a koe ku mai Iesu, e leo whakarikari a fio Iesu le langi, a whakarikari o la koe fio mai. Are you ready? Are we ready for the second coming of our Savior? Matala, matatalo e leo noa. E ele tala le whengeng tuai. Se tangata e se maritau o le tala. Na whaimalanga le nuu I kanana. Kanana le ata o le langi le ola e whavau. I whengeng tuai. La tato whaitau ma le maulea. Fai tau whamolmole, umai tātou lawa, fai tau. Au no ka le po, ono ia te ia le loto e ese I o lātou. Wan matua muli mai lava ia te au. Me le au te wha o ai ia te ia le nuu na ia alu atu I ai. E fai fo I lea mo lana whanau. Whapupure tala. Mo spai, sfumare lua, spai sulua I tua inga I Israelu. Ai fo I mai le tangata o sai tā. Pa pēr uia o se sau mai naf atali. Ai so e tunga e sau mai uta. Ia, sau puere ai e kangu wasa wako anga. E sau mai uka. Ai whamelo pole tua. O la au no ka lepo. Ua ia te ia le loto e ese mai ai. So mustatu amene. Sistek, e fia tātou le peo ka lepo ese mai alo na loto. Le loto na o tangata fo I mai, ma le leo wha vai. Se a vai ai mose I tangata, lau mai atunu, lau mai ngoa. I si sira tātou le maulea. Se I lau mai ngoa. Kia usau se ngu o se si ka mai kia awa le arwhamel kuspaia. Tātou tele ma whai ona e tau ma le nanu. A wai sili lo rātou ma losi lo tātou. Wa rātou whai tau whaman mole. Wa rātou whai le tara le anga mai fo I le whanaunga Israelu le nuu na rātou a siasi ai. Wa whapea mai. O le nuu na mātou o atu I ai a siasi ai. O le nuu lava le whaumatia e o mātou no whai. O tangata uma fo I na mātou I loa ai. O tangata tino ese I rātou. Tolu, na mātou I loa I fo I tangata maurulunga, o atali o anaki, ma tupu mai tangata maurulunga, e peini se lava I mātou I o lātou manatu. Sa whapea mātou, e sila fia, ele I o se tu lau alanga ngana whawhaingo fie, ele I o whaila operation o tangata anaki. Ele I whamartus pai ana ofisiri tangata anaki, mo ta tala ma fo anaki man baloto anaki bo le aso lato vai a lato ai mo tangata vai mo tangata pala ai mo tangata le ai se fa tua ua mama fai me le olanga e va ai fo linga o mea o tangata anaki tupunga mal filistia le koliata au ta victa na e I lunga luna ulu na I lunga na I fa ai le tua fa lango I le tua ta mai stato amene leanga mo le mea ai alu punou mana tua foi le tolu se lau le na filfili le tua ile teimio kikiona so me lo pu le tua kikiona fa uile vai la winu fa o avese la winu fa o vai la winu eto eisa e te pai lunga mata fa pe le ulu ala eto la fai la le vai Ora mea vai se sumu se café mai ara lo fa ka se mari sumu. A benga vi ele kwa. Ele popole le ola. Ele popole me ngo fa ele popole me ai. O me la no langi ele se me popole ai. Kuilunga. Fa lo lango le ola ile kwa. O tangata. Se fai kau marar fa pole kolos fulu me fai ka ka e lunga le un. La ka fai kau.
Vavao ai le ka le po le nu file muiru mo mose o fa pe atu se tatou matua o e lava iai ma fai mo tatou a wai ma fai lava ona tatou manu malo iai amen vi ele tua e se lo fa ftai le tua i to ino na fatali fitu to ino na fatali a to ina u mai lunga u ia la to ao e tepa uma ilunga ana tepa mai la foi feau bo leva ngale skoi Ser fia me aleng fai maka fai skiu sul molekua ora kepa foi lesi se kepa e ilunga ole ulu le se kulo le pi ai maka fa mai kepa ilunga ma alu lunga le ulu vai iluma e pelu fa malu popolo ya e pelu sa vari iluma ma vai iluma Nanga i kako liu kupua peori o la vā loka. O la vai solo au kafa, vai kua, vai fuar foi feau, vai fuar ko ru foi feau, vai fuar fa ru feau, vai fuar a vā lesi mal ko ru lesi. A menga viele kua. Ai ko kisir fiala. E mulinga foi le kepa i lunga ko inga na fatali. I ko inga le west ma le east. Mangase, ma kiona uma. Amen fai paunga. Amen. Levanga kau so. Woma. Mai cerca o me fai. Ona vavao ai le kare po. Ko fica ko ora fenga luenga kare po vavao. Amen viele kwa. Tamo sa amen viele kwa. Falonga ku le leo paulua le leo ka mui mui. Le leo lo ko vai vai. Awa. A fia ka ua ranga sa punga ko ia e sa le lei ao so. Fai so ngai mea. Tamo ska kwa menga viele ko. Vavao. Sistek, vavao. Wala kara se fia mai a Yesu. Ye lungo ka ko ulu. Ga fai kau me fai pura, ka silua. To man to tai. O e wo forforatu la fionga le tua ya to. Yo to fa o lo la to fa to tua, ma ia ma fa le unga ala to wa mio su fitu. Yo su sta yo to tai mo to nga wa ai, wa lo leo I la to mo to nganga. La to talatu le tala ai, ina ia faia malolioli, ai aua malitinga wa ele a nga le ia. Tu lo wala fainga renga tadala wi ia tia. E a mata tu ia tia. Ona e lunga le ulu. Vai mai le kare sia e lunga le ulu foi fea e mai foi mona ko ulu. Ya me chama nge viele kwa. Ai ke me se ai le foi fea ia wa ke fa kai kai le ulu foi fea fa kai o ia Yesu. Di sira kawa. Fa ko la va le sawa. Ele mamul muli le ngau ska ko le kusila ke Cornito. Mai awa ma fai mo tatou e ser ka ua mele. Wa file mui lumo mose. Sir fio la ko e ai lungo la ko lu sa ngia la se fio mai Yesu. E maua le file mu mai le kua. File mu lumo mose. Te ska ko amen. File mu lumo mose. O mose lai o mose lai leo yo la ko nganga. Ka kalo I mo mose. Fa ku ya mose. Wo fa pe atu sei tatou matua o e lava iai. Ma fai mo I tatou a wae ma fai lava ona tatou manu malo iai. Amen vi ele tua. Leise me tatou te le manu malo ai. E lo ta ua. Ai ono Yesu Keriso. Me lo pe Yesu le tuso Yohana mai ila na so mai o. Ai to te ui pupuanga. Ai o to sira fia mo to loa. Wa no manu malo. O le manu malo le na. To te manu malo ai foi. E ila fai pese te mrao sauni mai. Ala tatu fai tau mal mamul muri.
tat fai tau fatasiman ba mun mulile fai tau tala se tasi e tusa mala fionga le tua fai awauna se tasi e tusa mala malosi fo ina mai e le tua ina ia vi ia le tua me umarava ono Yesu Keriso ia te ia le vi inga mala malosi e fava vau lava mai lupa Paulo Tisio Cornito le tato mamun muli ma fuanga leina maua oe lungo la tolu tonu le kare sia le tua I Cornito Rau tāpika penga mai le pese o timra se feitau mo tato maule na whaonga mele tu spaya I seru tāua nei mau whai wal whiau lua Cornito mtau pe lima Aurona fai upu e lima fa mole lava se yo fe pe valu au maua tat fai tau fatas o ia fo I wa saunia I matou mole nei lava mea o le tua ia o ia fo I wa fo ai mai le fa maoni o le nganga ia te I matou o le nei matou lo te tele le unoa o ua iloa au matou no nofo le tino ua nofo ese I matou maleri war fatua tua ua matou savavali ai ai leo le tino mai o mea matou lo te tele ma ua sili lo matou manao I o ese I matou le tino ai ano nofo I matou maleri o le nei pe matou te no nofo ai pe matou te le no nofo ai matou loto malosi ina ia fia mai o ia te matou e per su tasi fai peono ale ai se fatua tua ele ma fai ona fia mai o ia mea uma tatou te faia e faia e tusa marafionga pa ia le tua mai lau tu ia tepa mai e ilungo tatou ulu awa ua lata mai la tatou falta and I just can't wait I can't wait for that wonderful moment I have to the light you matala I have feel my lo tatou wale lana va ai le ola I fama olo sai ni le lotto kare tu I lunga fa ai le mano le tua e sai li le fa na tu na se fio mai ele umil valau Sa te pale I leo ele te fai go fie tai mi lo tato iai ia whaau ele fai go fie ai fai go fie me uma pai tari tonu mo tari tonu lo soi fuare tau te mawhaia matula vanoa le tato wa fia malo I le fili ele so la to lo ia ile la ngona ma le tari tonua ele vala aua le tua le sapa tuma sa mene vi ele tua sunga to ina ya vai ai le falo lango lo na malosi le sitia wa vai vai le
Ia te oe le loto karepo. Le loto esa mai. Le loto e ilunga. Le loto meo le soifuanga. E le eis. Se wha manuianga. E le se o lo iai. A e ilunga wa latara se fio mai isu. E eises. Tate kare sia parangi. Walu le misionga. To lua sui e kare sia parangi via le tua. Aftai le uso. Ia fata. Tate pale ile ola. Awa te whalango lango e lau vai vai. Aftai so. Au te whalango lango e mea tātou te maua. Au le matau i a iovo le amatanga leo le poto. E le tula foina e le tua la na whanau. E ai sentas. Mara au le lei. Te loia inisio loia i loto. Ara taufi. Aftai lauso. Saili me le langi, le loto karepo, le loto le toi tula e sutas. Ko iai me le aonga tia mai. Fai tātou tau kinonga i sapati uma. Tua tulau soi fua mo longola. Au auna mo le tua. Tau sanga tats. Sa ili aganga. E vea oe maso o Yesu. Le laro langi ma mea umba o iai. A o mai le oti ta te o no lo e leisi aunga. Ai foa ilo soi fua mo lo wola i le tua. Whaonga oe le tua. I me te tele i loa mai sirafia. Awa te popole no whataua. Ei nisi o tātou le tūlea. Ei ni tamaitai. Ke tūna atu le ola au auna le tua mo le tie mai. Whamomua le tua. Na mai le whamurianga ma me te tele whai le tua mo e. Au auna i mo le tua. O mana tau ai mise lau so. Ai fete la Jesu Keriso. Ai o nu ese. Tau wala tau i alikai. Nu ese le tari tonu i le tua. Ao au o te sau o te au au natu. Pena ana wala na whai ma whataitainga na whai Jesu. Pena alo Jesu e whirwhiri oe ma. Pena whirwhiri a Iakopo. Whirwhiri a Petelu. O tangata whaangota e lei losa me taru tuspaia. Aere whalango lango le ola ia Jesu. E se se fia tulai mo tie mai. Sfulu walu, sfulu iwa tau sanga. E o lawe tata matua. Ta mamatina. E se tina e fia tulai au auna mo Jesu. Sa ilianga. E se tama. E se telamo. E se telamo e pere roto o kare po ese maia. Ele fala o lango o lor malosi. Ele fala o lango o lor vai vai. Ana e fala o lango e aioa. E se tas. E alonga tonule. Ni ele tua. Ia whaau pengaina. La
La foi lo soi fua le tua fai va venga. Le tua na fai le langi me la langi le ai o se mea. La foi lo wola i le tua. A vea oe o se au penga malosi a o le tua. E vi ia i le tua. Ma Yesu o le fa mo bua le tomale tina le to lua le fa nau. Ma Yesu e le au ngā le ia tia. Ma Yesu a tate le fa mo bua i. E se ta se tina. E se tama. E se au televo. Olo fatali mai ia tau le Awal popole me o le soifuanga e o ele ofu. E o ilo wala mo lo wala. Fa mo mua le tua. Central e ai se talavo. Au maua le mana mola mai le tua. La foi lo wala e ai. Sa mola watu a fai o file tai lo file ngalo mo lo loto. Le lam tele le lo loto le ma walunga le lo fole tua mo e. Na ia la foi ai lo soi fua to. Ai sia ele la foi lo soi fua mo le tua. Tau si ele tua lo ainga. Pena ia tau si a elia. Ela vea ele tua o e pena la vea ia tani elu le lua leoga. Ai se ai tele tula ia I fa mo mo le tua. Ei se kasika koko koi, ka kuafu. E tele sila fia tai au. Au mawana mana vola. Fa mo mo le tua au nai le. Fa nga yo e o se au penga malos. Ia au le. Are tu pai le tu pale. Le tu le. E ai se talavo. E ai se tama. Toro fa pe fo sei si. O mana tie mai. Agora popole. E fo ai lo soi fu au na mole. E ai se ta. Va stai lo so. O le tua le tato te au na ai. O le tua moni. O le tua lo soi fu fo mai lupo le tua. Fetela ia mose mose. Alre tau lo nu. O au lo soi fu lo ola. I am a living God. La foi lo wola I le tua. O e na fai le tua ma mole mau. O fia tātou e fia tūla e tū ma Yesu. Tu tū whātasi ma Yesu. Tu e au ma Yesu. Tu whātasi ma lau ta maule langa. Young people, why don't you want to put God first in your life? Spend 1 year to serve God as a TMI. Except us. After I tell you, famua Yesu. Famua Yesu. Except us.
Tua me ronga nā tonu. E uina mama. Awe te popole. Don't be afraid of anything. Your God is alive. Timu ia malaina. We all have witnesses. God will give you the strength, the power to overcome our weaknesses. And He will use you as one of His powerful weapons to glorify our Father in heaven. E se tashi le tūlea. E se tashi. Sau iau whamurianga. E la sabalai au whamurianga. E la whai au lau soifua e serve lo watua. Whai ai ai le awhawhine au le tua. Ia tau le tau. We need one more girl. She needs a partner. Another girl, another young female. Talo le tua, aftai so. La foi lo soi foi le tua. Ia futau mai le lo po e le si au pena sili le tau e man au le faiai ona manu malo i le fili ave o e mauna ia talo ilumo le tua au le popole tau no lo tari tonu me fatua tua ia o malava faunga o e le mana o le tua soifu le si e se tasi lo na tonu le tauna i eisi te maitai le tauna i eisi te maitai e eisi tasi te lavo young people put God first in everything you do. God will bless you abundantly everywhere you go. Famo mua le tua. E eisi si tala vau tu matai. Ia tau le taua. Ma Yesu ia rau so aua le tua tu vale o tau loto. Ia manu malo. Ai o tau fatua tua i le tua tu maa fatua tua mai fo ia tia. Waftai le atari. Ia o le tau, o le tau sini o. La tau o lo lala mai tua. Ta te pale i le o. E eisi tasi o lo lala mai tua yo. Whaamalolo. Tele mena e vave umana walau. A lo eisi tasi te tauna tula i au maua mana vola. Tau mawhai. Tele i loa tai au. Olo oile. A muia tau o lo maua mana vola. Olo fatali. E le vavenga na whaia le tua i Brisbane. Tasi o au nana. Whai whi au la mo sa. Am tua la whai ilo na tofi. La whai ilo mamalu na lalangi. E le wha mua mua le ainga po le kāresia. Ai na wha mua mua le tua. Le kāresia le tua. O e mau nei tuai. E le mativa le tua i tangata. Alo saili le tua. Alo saili le tua e mua mua la whanau. E ai setas. E ai setina. E ai setamatai. Central. Put God first. And God will bless you abundantly. God has already prepared heaven for us. And we have nothing to lose. We have nothing to worry about. Put God first. Let's serve God with all our hearts. Tu fatu le whao le tanga le nais. Ma
tala le fine Samaria. El watu, nungo le vai o Jacob o le vai eli. E whai ilo na pokalame mo lona mawhawhau. Mo lona le iloa o ina la walawina i e le tua. E a watu le tala le lei. Whapena o e maa. A tonu e tele i silafia. E tele i moimiti ai. E tele i tāpenga ai. Ai a vea le loto na le tina Samaria. Nal salamo fatua tua tu lailo. Mai wa ta mo e atu wa ta wa tu le nu. Wa mai lo ine ile mis. Ta tauna ye si te matai. Ta si te matai, ta si la fine. Vi ele tua. Ta ma sta to amene. Ta ma sta to amene. Tauna ye si tima te matai. Na le pau ia te matai e lole tua tono o tatou tagaruenga. Na le pau ia te matai e pei o latou loto o ka le po esa mai. Ta tonu ele ai. E ai se tas. E se tina. Famo mua le tua tina. Famo mua le tua. Ola. Ola. Ei se tas ai le feital. La feitato talo. Vi o valo mato to mai. Oro fio manalang. Wa oi mato na ni tamba vale. Mato ni tanga sala le lo foi o lo ngaluenga. Tele tangata ta mamai ma tangata maululunga. O tangata maumea. Awa filfilia i latou nei mai matou. Wa nau ne fuefu ele o matou. Atasi le me wa tasi ai o matou loto. E pai o le loto sai a kalepo. Matou te muli atu ia te o iova mo matou loto atu. Matou tani tonu ia te oi. Wa umana sauni a kanana le ola fau mo i matou. Ma ia e lunga o matou ulu. O matou fatua tua wa tupu lunga. Matou te sama vali me matou te leva aia mo mua. E te whaunga ai matou o la whana. Whamanuia i latou wa tulai. Whau i ato i latou. Mai a tupu ma tu maulo latou filfilinga. Sa ia o i lati. E matala le langi e a fia mai. Matou wala au fatas. Wau sai lo matou walila nei. Na matou fatari taria. Via o Yesu. Via o Yesu e whamau. Whawhetai mo whamalaina o matou ang sala. E lau swafo Yesu o matou talo atuai nei. Amen. Matau mawhai Holo oi le langi alo tawi Holo fatali mai Ia tau le taua Ia manu malo Ia I uie tau Alene tau sini onga Tate pale I le ola
Lo taimi ona saunona tatu tai tu se mai pokalame wana au ni tai au pe tai e ei ni langona ia mai manatu ni tai au ua inu mana no whani pa i o ne tua tapua inga nan whanau ai mai se mana au pa i ane tua e tu sai mana tani atu ne nei tai au sa pa i ane tua ia fo i pēnai ne tua poto na vi inga ia e tu sai mai whaonga ina na au auna pas toi loa pa tai tēne lava tā pēna tu sai manei tau tāua ia mau nunga se vi inga tato mtai lima nua sifunu pes tuai ia tātou sa vani uma ia sa vani tonu tātou